Yawqha navluf dawqshawq puq ma. Iqnan ngaq ha yawshaef huiq-eu Miqyaer laer dawqshar dovbymr carlar ma. Ngaq-euq Miqyaer-or, ngar nawq-anr ciqpoeq ciqgor ma. Ngar nawq-euq tsawrmyanr-anr mqmaq maqbyav yarzir li-eu maqbaw ni jaceuq ma. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsoeq dmq mawf jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsoeq dmq mawf jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae yawr-eu yawshaef za daef-eu tiqzir Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae yawr-eu yawshaef za daef-eu tiqzir Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Daefhaeq iqnan bawle zale-eu daefzir laer dzawdeuv 12 deuv-anr gar nae arsaq saq-eu deuv-anr dzaw ma de. Arlawq, bawle zale-eu dzawdeuv 12 deuv arlawq. Nar aqkar jawr nar, yawshuif shuif-aer baele, ghaqkhaer sanqbof-anr urler le de. Ghaqkhaer sanqbof-anr arlawq, yawshawr saflar zafkale-awr nae Kalizaq aqjox armur aqjox baelar-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae mirkhanq doeni aqjox irkeuv-eu la? Miqyaer gar mr-euq gar or gar hawlar ma arlawq. Yawshawr saflar nae ghaqkhaer deuq-anr ghoe-awr nae mr-eu haeq nar, aqyawfmaf-euq daefzir-aq byacaevni yawshawr saflar-euq arsiq siqle-eu bawle zale-eu daefzir nga laer mawrlar-eu mae. Teumirnae nawq-eu daefzir khawfni-euq bawle zale-eu daefzir pyeufmawf nar, arlawq, yawshawr saflar baoq-anr yaghoe mae, arlawq. Teumirnae iqnan tiqkawv lof-aer bawle zale-eu daefzir sanqbof heupur-anr nae, heudmq-anr nae, arlawq, dzawdeuv 12 arsaq saq-eu deuv tiqkawv lof dzaw ma, arlawq. Iqnan garkawv bawle zale-eu daefzir laer aer sher. การดำเนินชีวิตที่เกิดผล Nawr nawq-eu daefzir teu bawle zale-eu daefzir bipyeuf mawf mya laq? Tiq ghaq nyiq ghaq smr ghaq jawr jeq nya, arlawq. Ngar ngaq-eu daefzir-anr nae bawle zale mawf mya, bibaw bizale mawf mya. Nar Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae Miqyaer zmq-awr nae bawle zale gar yamawr-euq ma. Heunav maqtser bawle zale-eu gar parmawr mawf nya siq. Teumirnae tiqnan sair tiqnan Miqyaer-anr ghoe-awr nae yawdaef daef ma, arlawq. Haeq ngar narhaq nya, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer lawr, aqjeq muiqlar parlar gar mawrmawf nya. Nawr aqjeq muiqlar parlar mawf nya. Nawr nuikhanr maqshir-eu, laqkhaq maqcaer-eu, maqmuiq-eu jeq muiqlar mawf-eu, yawmuiq khoer parbi muiqdzaeq lar mawf-eu aqjeq la? Tiqghaq nav nar, yawtsur khoer yawjeq jeq-ir mawf, arlawq. Laer aer-eu ngaq nuima-anr jir tsaq mya. Tiqghaq nav nar, maqsiq nuilae lae-eu khoer jurgaf ni ghae lar mawf-eu. Tiqghaq nav nar, sheuq haw muiqdzaeq larni gharduq, tiqghaq nav nar, yawba ba larni gharduq, daef khoerjeq โฆษณา teu lawr, pyur zmq dzaeqdzaeq-eu aqjeq nga laer nar, ครีมทำให้ผิวขาว arlawq, teu mq nga jeq. Nar, teu-aq lafnyir paw nga lawr, arlawq. Aerkhawf ni aqduimaf nawq-euq arpyar nawr muiqlar mawf-eu teu lafkhoer paw lawr, nawq-eu shaevdzeuf teu lawr, aqjuq pyeuf-eu teu arluv pyeuflar ni, arlawq. Aqjuq khoermawr ngaq-eu cawq yufkhaf ler-aq laer-aq, dovle ngae aqjuq dovle maqngeur, aqjeq dovle tsaq, arluv dovle. Nawr jir Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawrler-awq. Yeqsur lafkhoer yafler-awq, yufler-awq. Nawq-eu daefzir dovle ngae arluv lof-aer dovle taef-a, arlawq. Nawr aqjeq muiqlar parlar mawf nya laer, nawr aqjeq aqjox-aer muiqlar parlar nya la aernar, Yeqsur yaghoe mae, nawq-eu daefzir, arlawq. Aqjeq mirnae tiqghaq navnav-euq daefzir-aq, bawle zale arsiq siqle-eu, yawmuiq jeq mrdov shardov laf nya gar nae-a. Aerkhawf tiqghaq nav-euq daefzir-aq, aqjeq mirnae maqbaw maqza le-eu la? Aqjeq mirnae arsiq yawmuiq maqya mawr-eu la? Arlawq, nawr nawq-eu daefzir muiqlar parlar-awr, nawq-eu daefzir yawshawr shawr-aer daefmawf mya la? Daefmawf nar, arlawq, heudmq ngar maeq-anr taq, gui-eu khawf gui-anr taq, nar YouTube paw khawf jav mae, arlawq, dzawgeuf ir haw de. Dzeurlaf-euq jawr-anr, arlawq, dzeurlaf-euq jawr-anr-aq, yawshawr saflar arsiq ghoeq siq-anr nae arsaq saq-eu siq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu garkawv dzaw sawr le, arlawq. Yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer sher. Aqjeq laer? Nawr yawqha-euq nuima-anr ghaqler mawf-eu le laq? Nawr yawqha nuima-anr ghaqler mawf nar ardanq bae-eu jeq tiv, nawr maqghaqler-eu jeq aerdov le-awq. Arlawq, Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Nawr nuijan anr coer paq-aer ghae tiq ghaq paq-anr dzawrnaeq-awr, saqlaq saqlaq ma-anr dzawrnaeq-awr nae, nawq-anr cawba-eu tsawrhaq jawr-awr nae-euq deuv ghaq. Nyiq jeq tiqjeq, dzeurlaf-eu jeq bi dzeur ya-awq. Dzeurlaf-eu jeq aqjeq jeq-a laer sanqbof bofdov laf-awr nae, taqkaq yaf-aer bidzae ya-awq. Maqngeur nar taqkaq yaf-aer bidzae nar aqcawq mawr gar guv nar, miqdzaq nae kuiqdzae ghae-awq. Smr, nuidur nuilov-anr nyaeftaeq-awq. Nuidur nuilov teu-aq, shiqshaq nuikhanr laer khawf kur nga. Nar shiqshaq nuikhanr teu-aq, maerjuir juir-eu jeq laer khawf kur nga. Maerjuir juir-eu aer sher. Maerjuir juir-eu kuvseuq-anr lof nga aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf. Nar, maerjuir juir-eu kuvseuq-anr gar naef saqdaq Murjur jur-eu kuvseuq yur-awr nae, nawq-euq maerjuir juir-eu kuvseuq-anr ngaq juif juif geuf lar nga. Haeq khoer nga, nawq-anr gheu saef lar-eu. Teumirnae, nawq-euq maerjuir kuvseuq aqjeq-anr nar, Miqyaer-euq dawq nae yabi taef dawr nga. Miqyaer-euq dawq nae yabi deuvdzaeq nga. Miqyaer-euq dawq nae nawq-euq maerjuir khoer deuvdzaeq-euq nar, naef saqdaq-eu murjur kuvseuq khoer-aq maqpar gheu ngeuq lar nya. De, yakhawf maqdawr-eu tsawrhaq-anr yakhawf yurhaw naeq nae-aq, yakhawf murjur khoer-aq, jeq gardanr maqtsoeq-a. Arlawq, teulof durni, nawq-anr aqjeq maerjuir juir-eu nya. Nawq-anr aqjeq murjur jur lar-eu la? Nawr aqjeq murjur jur lar-eu gar maqghaqler mawf nya, maqluf-eu nya laer narhaq heudeuq mae. Nawq-euq nuidur nuiluf-anr yajaef taeq nya. Arlawq, oeq jeq tiqjeq, muiqlar parlar nya mae laer jan-awq. Arlawq, jan-awq aer ngae tiqjawr, Miqyaer-anr jan-awq, Yeqsur Kali-anr ghoe-awq. Arlawq, murjur jur lar jeq-anr deuvghaq nyani, yawqha nuima-anr ghaqler nyani, yawqha nuima-anr ghaqler nyani ngaq jeq tiqjeq, maeqbawq mrcawq jawr mr-awq. Arlawq, ardanqbae hmq-aq, nawr maqghaqler-eu jeq aerdov lef-eu aer khoer-aq, Miqyaer-anr aernaeq-awq nar, Miqyaer-anr aernaeq-eu taef maqngeur. Nawr nuijan mr coer paq-aer hawq ghoe taq coer paq-aer ghae tiqghaq nav-anr dzawrnaeq-awr nae nawq-anr bi cawba-awq. Arlawq, kof jeq tiqjeq, murjur jur lar-eu gar gar jawrjawr. Nawr maerjuir aqjeq anr le, aqjeq maerjuir maqbyov-ir ni javluf nar yanr-awq. Nawr yawqha-euq maerjuir yawqha, yawqha-euq shiqshaq nuikhanr yawqha siqnya mae. Khoerjeq anrluf-eu khoer yawqha mawrdo murjur jur-eu jeq jav gar dawqpae maqir ni-eu gar jawrjawr. Arlawq, arsaq saq-eu jeq, yawqha nuima-anr ghaqler ni shiqjeq tiqjeq, Yeqsur Kali-euq baq-anr ghoe-awq. Arlawq, Yeqsur Kali baq-anr ghoe-awq. Arlawq, Yeqsur-anr ghoe nar maqghaqler nya-eu tiqjeq maqjav. Arlawq, mirnae, yawshawr saflar arsiq ghoeq siq jav gar nae dzeurlaf ngaejawr-aq, ghoeq siq tiqsiq yawqha nuima-anr ghaqler-eu garkawv dzaw ma. Arlawq, arcuiv narkhan nanrghof parya ghof haw nar, bawle zale-eu daefzir heugar nae, arlawq, dzawdeuv 12 deuv-anr arsiq-aq 12 siq maqngeur-a, ghoeq siq taef-a. Aerkhawf dzawdeuv 12 deuv khoer-aq, ardanqbae-eu deuv-aq aqjeq laer, daefzir lavmuiq-eu ghofdaef lar-euq baoq taqdawq lawr. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต dzawdeuv tif-a de. Teumirnae dzawdeuv tif-aq, ghofdaef lar-euq baoq, Miqyaer-euq baoq, Yeqsur Kali-anr ghoe-awq laer aer ma lawr. Uqshoe yawqha nuima-anr ghaqler ni haeq khoer mae. Ghofdaef lar-euq baoq-anr arlawq, khoergar nae-euq Erpersu deuvma 1 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, aqyawf-euq baoq huiq-eu lafkhoer gar mr-eu gar ghoe-awr, jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui-euq khoertav aqyawf-euq baoq arnavni huiq-awr myaq-eu nga laer nawmaf siqnya larni khawf, ngar guiqlanq sharluf-eu ma. Aqyawf-euq baoq khoer Kali-euq lafkhoer gar mr ngae, aqyawf-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-awr, mq-euq khoertav Miqyaer Kali-anr aqyawf-euq armar paw bi nuir-euq mae. Yawawq-aer ya aer nar, aqdui daefzir muiqlar parlar ni-aq, ghofdaef lar-euq baoq-anr, Miqyaer-euq baoq-anr jan-awq. Ghofdaef lar-euq baoq teu-aq aqjeq laer, Yeqsur-euq lafkhoer gar mr ngae shirtaq-awr jav khoer ghofdaef lar-euq mae. Nar teumirnae, shir-euq khawf ghofdaef lar nya mar-iq, maqmuiq-eu jeq maqlar par nya-aer maqghae-a. Nawq-euq daefzir khawf lavmuiq lavpar nya mae. De, baoq aer-eu teudawq baoq aer sher. Parlar, aqkaq dawq-anr nae yurgeuf-eu jeq nya laer noeq nga. Parlar, power laer-a, baoq laer maqaer nya mirnae power laer aer jeq mya teu arlawq. Power laer aer-eu teudawq, aerkhawf Heqlaqsar dawq-anr nae nar, dunamis laer nga, dunamis aer sher. Nyiq shawr paeq ngar บริษัทกาแฟตั้ง nar, dunamis cafe laer aer geuf le de, yawqghaq yawqtaq geuf de. Aqjeq laer aermawf nga aernar, baoq cafe laer aermawf nga lawr. Dunamis cafe laer aernar, nar teumirnae, dunamis aer-eu baoq aer-eu teudawq-aq, hae khoerjeq aqdui yagaq luf ma. Dynamo aer sher. Dynamo aernar แหล่งกำเนิดไฟฟ้า miqdzaq bif-eu dawqpaeq duqpur laer aermawf nga. Miqdzaq bif-eu dawqpaeq duqpur แหล่งกำเนิดไฟฟ้า Teumirnae, dynamo aer-eu teudawq-aq, dunamis teudawq naeq lar nga, baoq bifduq laer aer-eu. Teumirnae, yawshawr saflar-aq, baoq bifduq pyeuf-a. Aqmeq. Aqdui yawshaef bya nyani, yawmuiq jeq mrdov laf nyani hae, miqdzaq ไฟฟ้า lar-eu baqdanae aqjeq jeq zmq nya nga. Mrmyawq keuvka, arlawq miqdzaq dov, arma parlom, aer kharngeur-eu jeq miqdzaq zmq-eu keuvka teu-aq yawmuiq jeq bidov larni. Teumirnae yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe ngae tiqjawr, aqdui-euq daefzir muiq-eu jeq, gardanr tsoeq-eu jeq, guiqlanq pyeuf-eu jeq bi mrdov laf nya mae. Aqmeq. De teumirnae hae, miqdzaq bifduq arlawq dynamo, dunamis teu dynamo taef-aer maqngeur. Tiqdawq-aq dynamite arlawq, dunamis laer gar nae dynamite, dynamite aernar aqjeq-aq, baqpur miqsiq haeq-eu gar, arhu gar yaerdawq khawqnymr dawqpae gawqjawq khaqlo gawqjawq jav. Nar teugar nae khaqlo yurgeuf laer baqpur miqsiq dynamite dawvle-awr nae bi tsawq pavlar-awr nae-euq, haeq khoer lavmeur lavloer-awr nae-euq khoer anq-a arlawq. Teumirnae aqjeq aermawf nga, maqmuiq-eu, maqgeuf nya-eu jeq bawpaef bawpav-eu bawbyov, yawmuiq jeq bidov lar, maqmuiq-eu jeq bawbyov ghae-eu arlawq. Teumirnae yawshawr saflar-euq baoq, ghofdaef lar-eu baoq laer khawf kur-aq arlawq. Teumirnae yawshawr saflar-euq baoq, ghofdaef lar-euq baoq, Yeqsur Kali-anr ghoe ngae za-eu baoq aqjeq nga laer, dzawdeuv tif-anr nar de, daefzir lavmuiq-eu ghofdaef lar-eu baoq, ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต aqjox เปลี่ยนแปลง la aernar, khoergar nae dzawgeuf-eu jeq, ardanq bae-eu jeq aqjeq-a, ghofdaef lar-euq baoq, dzeurlaf ngae-euq maqmuiq-eu jeq-anr sivbyov nya-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะลบล้างสิ่งที่ไม่ดีในอดีต Maqsiq, aqdui yawqghaq navluf dzeurlaf ngae maqmuiq-eu jeq, noeq yaf-eu, ngaeq yaf-eu, mr yaf-eu jav ma. Nar, ghofdaef lar-eu baoq, yawshawr saflar-eu baoq, dunamis heu-aq, maqmuiq-eu yawqjeq navluf-anr sivbyov, arlawq, sivbyov jir-eu baoq anr mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq baoq nae bisiq byov. Dzeurlaf ngae puq haw-eu, mawr haw-eu maqmuiq-eu jeq, nawq-eu nuima lavnar, nawq-eu nuima lavcawv, nawq-eu nuima marnar bawr-awr nae nuima maqsar-eu iqbax taq-eu yawqjeq navluf-anr Miqyaer-euq baoq nae bitsiq shawr jir-awq. Aqmeq. Nar ghofdaef lar-euq baoq arhu-anr taf-eu taef-aer maqngeur-eu, iqnan khawf taf aqjox nga laer nar nyiq, ghofdaef lar-euq baoq nymq mr-euq gardzaq garkawv-anr ghaqler-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาในปัจจุบัน Arlawq, nymq mr nawr aqjeq puq luf mawrluf le. Nawq-eu gharduq zawr shaq-eu, zawr kan-eu, nawr maqghaqler nya, nawr aqjox ghae paq nga, noeq maqdov nya laer noeq-eu jeq jav nar, ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awq, yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awq. Khoerngae tiqjawr nawr ghaqler nya mae. Arlawq, ghaqler nya mae. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, arlawq, dzeurlaf ngae-anr taf-eu taef maqngeur, dzeurlaf ngae maqmuiq-eu jeq-anr sivbyov taef-aer maqngeur, nymq mr gardzaq garkawv-anr ghaqler deuv ghaq nyani gharduq taef-aer maqngeur, aqkar-anr khawf taf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, ghofdaef lar-euq baoq aqkar arsaq yawmuiq-aer saqnya ni daefzir lavmuiq lavpar-eu baoq anr-eu mae. ฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นพระชนม์ มีฤทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่ออนาคต Arlawq, uqshoe ngar narhaq ma lar, nawr nawq-eu daefzir aqjeq muiqlar parlar mawf nya. Yawqha-euq ghaq-anr taef-aer ghoe-awr nae muiqlar parlar nya lawnmr ma, muiqlar parlar dzeur ma arlawq. Aerkhawf yawqha-euq ghaq-anr taef-aer ghoe-awr nae maqmuiq maqparlar nya-eu mirnae, aqdui noeqtmq jeq jav-eu-aq, Miqyaer-euq baoq, ghofdaef lar-euq baoq, yawshawr saflar-euq baoq, Yeqsur Kali-euq baoq arlawq. Dunamis heu-aq aqdui-euq gharduq aqjeq nga, dynamo khawf pyeuf-awr, dynamite khawf pyeufnaeq laf-eu baoq mae. Dzeurlaf-euq maqmuiq-eu jeq sivbyov-awr, nymq mr yapuq yamawr-eu gardzaq garkawv-anr deuv ghaq nya-awr, aqkar arsaq yawmuiq paq-aer saqnya ni aqdui-euq daefzir laeqhmq-eu gharduq teumirnae, dzawdeuv tif-aq haeq heu mae de. Yawluiv luiv-aer ya aer nar, bawle zale-eu daefzir nae aqduimaf yawnya nga. Nar dzawdeuv nyiq-anr irma nyiq puq-aq, dzawdeuv nyiq-aq de. Dzawdeuv nyiq-aq aqjeq garkawv nga laer nar, daefzir muiqlar parlar ni Miqyaer hawr-eu aqdui mr-eu, arlawq, Miqyaer mr-eu dzerdzaq jav, aqdui yamr-eu dzerdzaq jav, arlawq, ร่วมมือกับพระเจ้าเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิต arlawq, dzawdeuv nyiq-eu lafkhoer nar, arlawq, Miqyaer hawr aqdui daefzir muiqlar parlar ni mr-eu garkawv-anr tafler-awr nae-euq, arlawq, daefzir muiqlar parlar ni, arlawq, Miqyaer taef-aer bimr-eu laf, sarsuq ni jawr nae, Miqyaer-or, aqjeq ghae maqbi muiqlar le laer aer-eu teu tsaqlaq laq maqtsaq-a. Maqngeur nar, Miqyaer-anr maqghoe ni ngar taef-aer Laejae-awr nae mr ma. Miqyaer maqjawr-a. Maqghoe, jawr khawf maqghoe laer aer-awr nae maqpyeufler nya. Arlawq, Miqyaer khawf jawr, Miqyaer mr-eu dzerdzaq jav-awr, aqdui mr-eu dzerdzaq jav, Miqyaer mr-eu dzerdzaq Miqyaer bimr-awr, aqdui mr-eu dzerdzaq aqsur ghaq yamr tsaq, aqdui yamr-eu mae. Arlawq, teumirnae aqlaf heu nyiq laf, aqgeu laf nae bof-eu nga, aqgeu laf aqgeu laf-anr bof-eu nga. Arlawq, aqdui Miqyaer nae cawqcawq ngae, aqdui-euq daefzir nae mrdov laf-eu, Miqyaer nae mr-euq hawr-eu aqdui nae mr-euq laer maqsiq larni, teughaq tiqkawv lof-aer gm nae mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae daefzir muiqlar parlar-eu arbar nga heu, Miqyaer mr-eu dzerdzaq jav-awr aqdui jir yamr-eu dzerdzaq jav. Heugar nae Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 12 13 zawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae. Arlawq, tiqkawv lof-aer gui ma tiq nyiq smr. Nawmaf yawqha-euq kakhof-eu jeq zanya paq-aer guv-awr yawdzuq dzuq-eu lafkhoer laejae duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Aer, heugar beu kakhof-eu jeq zanya paq-aer guv-awr yawdzuq dzuq-eu lafkhoer laejae duidui-awq laer aernya-iq. Aqdui Kalizaq kakhof-eu jeq za-eu teu-aq, mr-eu shar-eu mirnae za-eu maqngeur-a laer aer-eu maqngeur-a laf. Jan-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae za-euq aer-eu maqngeur-a laf. Maer heugar aqjeq ghae-eu kakhof-eu jeq zani yawdzuq gangan-aer laejae-awq laer aer-eu laf. Kakhof-eu jeq nyiq tiv jav de. Saflar kakhof-eu jeq hawr-eu daefjeq daefkawv kakhof-eu jeq. Saflar kakhof-eu jeq aer sher. Mrshawr-eu artiv, tiqzir-euq lafkhoer tiqpov. Teu-aq ardanq bae-eu tiv mae. Nyiq tiv tiqtiv, daefzir muiqlar shawrlar-eu, daefzir kakhof-eu jeq za-eu, nan-anr nae yawdaef daef-eu kakhof-eu jeq za-eu, guiqlanq saflar paw artiv gorlar-eu, maqshir tiqzir yalaejae-eu, lavshawr-eu artiv. Aqmeq. Teumirnae heugar saflar kakhof-eu khoertiv aermawf-eu maqngeur de. Daefjeq daefkawv nuima taq-eu gar, nan-anr nae yawdaef daef-eu gar, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taqnya larni, yawshawr saflar-eu arsiq ghoeq siq khoer siqle nyani laejae duidui-awq. Miqyaer nawq-eu daefzir lafkhoer gar bimr-awr, nawr mrmawf lar-eu nuima bi anrlar uqtaf, nawr mrnya ni Miqyaer nawq-eu lafkhoer bimr nar, aqyawf nawq-eu lafkhoer gar mr mae. Teumirnae heu-aq, daefzir guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu gar aermawf-a arlawq. Teumirnae daefzir muiqlar ni Miqyaer hawr-eu aqdui mr-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq pyawq jav arlawq. Miqyaer mr-eu dzerdzaq, สิ่งที่พระเจ้าทำ hawr-eu aqdui mr-eu dzerdzaq, สิ่งที่เราต้องทำ arlawq de. Miqyaer mr-eu dzerdzaq ardanq bae-eu jeq jeq nga. Miqyaer aqyawf-euq dawq zmq-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. De teumirnae Miqyaer aqyawf-euq dzerdzaq-anr nae-aq, Miqyaer aqyawf-euq dawq zmq-awr nae lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-euq saflar bijawr le-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. Yawshawr saflar aqdui naeq-aer bijawr le dzeur-eu mae, aqdui Yeqsur Kali-anr hageuf ngae. Teumirnae nawq naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf yawshawr saflar jawrluf-a de, Miqyaer-euq saflar. Teumirnae nawq-eu daefzir nawq mawrdo teu-aq, yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma mae laer aertaq-a de. Teumirnae Miqyaer aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni mr-aq yaerdawq, yawshawr saflar hawr-eu smr jeq tiqjeq aqjeq nga. Puqle mawrle-euq jeq zmq-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-euq mae. Muiqmuiq doerdoer aqdui-euq daefzir keuvle teurle-eu jeq aqdui yapuq yamawr-eu teu-aq, Miqyaer aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu, artiv bi gorlar-eu, tsawrkhav bi khavlar-eu, yawshawr saflar-eu arsiq khoer ghoeq siq bisiq le-eu laer bi keuvle-eu mae. Arlawq, aqnur-yar pyaeq-awr nae bipyeuf lar-eu mae. Khaeq-eu maqngeur, aqdui-anr yarkhaq dar-eu maqngeur, aqdui-anr, aqdui-euq daefzir taevmyawf-eu, aqdui-euq daefzir taevmuiq-eu nar teumirnae teu-aq Miqyaer gar mr-eu dzerdzaq nar, Miqyaer mr-eu dzerdzaq taef-aer maqngeur, aqdui jir yamr-a de. Aqdui yamr-eu dzerdzaq ardanq bae jeq jeq nga. Yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr-eu mae, arlawq. Aqdui-euq nuinoeq teu mirtsaq-euq nuinoeq maqngeur, naef saqdaq-euq nuinoeq maqngeur, shiqshaq nuikhanr-euq nuinoeq maqngeur. Miqyaer-euq dawq aqjox-aer maeqla, Miqyaer-euq nuinoeq yur-awr nae yanoeq dzaw-a, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae yahaw dzaw-a, arlawq. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq saflar-anr ghoe-awr yadaef-eu mae, arlawq. Miqyaer-euq dzerdzaq-anr nae nar yawshawr saflar nae bisheuqghae-eu laer aqdui nae bijawr le-euq mae. Aqdui-euq dzerdzaq-anr nae nar aqdui yawshawr saflar sheuqghae maeqnan yacan tae-euq mae, arlawq. Smr, puqle mawrle-euq jeq nae yabi lavmuiq-eu mae. Muiqmuiq doerdoer aqdui-anr keuvle teurle-eu aqdui nae yapuq yamawr-eu teu nae aqdui-euq daefzir-anr lavcawv-eu laer maqngeur, lavcav-eu laer, lavmuir-eu laer maqngeur, lavmuiq-eu laer bi keuvle-eu mae. Ngaq maeqnan aer caw de, ngaq-euq daefzir-anr keuvle teurle-eu jeq nae maqbi lavcawv-aer bi lavcav ma, maqbi lavmuir-aer bi lavmuiq ma. Haeq heu aqdui nuima taq-eu tsaq nar, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar-awr bawle zale nya-euq mae, arlawq. Teumirnae dzawdeuv tiq-aq, Miqyaer-euq baoq, arlawq, dunamis. Dzawdeuv nyiq-aq, daefzir muiqlar parlar ni Miqyaer mr-eu dzerdzaq hawr-eu aqdui mr-eu dzerdzaq teu nar, khoertaf nar, ghanrcae dzawdeuv ghoeqdeuv khoer-aq, muiq-eu saflar-eu arsiq, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22-anr nae arsiq ghoeq siq khoer-aq jeq jeq-a laer tiqkawv lof geufma. Tiq nyiq smr, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu de. Ardanq bae-eu smr siq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqtaf nga laer mawrlar-eu tiqjeq, Miqyaer naeq-aer cawqcawqtaf ngae yawduq bawni za-eu tiqjeq. Arlawq, ardanq bae-eu dzanq smr siq-aq, gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu. Nar ghanrcae-eu dzanq smr siq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq, ghawqshaq gaq, yawmuiq jeq mr-eu teu-aq, aqcawq naeq-aer daeftaf ngae, aqcawq naeq-aer cawqcawqtaf ngae, ya anr-eu jeq. Nawr aqcawq naeq-aer maqcawqtaf nya-eu aqjeq mirnae jeq nga laer haeq gar hawlar sher. Maqor coer-eu mirnae laf, nuinoeq ghawqmanrni maqnoeq, ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya mirnae-a laq. Maqngeur nar, aqcawq nawq-anr yawmuiq taef-aer bi janrnaeq laf-awr, nawr-aq aqcawq-anr yawmuiq janrnaeq-eu maqsiq nya mirnae-a laq. De, aqcawq naeq-aer cawqcawqtaf ngae cawqtaf muiq nyani. Nar, arsaq saq-ir-eu smr siq-aq, yawqha-euq daefzir-anr dzoeqdzaq mrnya-eu, arlawq, sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu-aq, arlawq, yawshawr saflar-eu arsiq heu ghoeq siq, dzawdeuv smr-anr nae-euq 11-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawlaf ma, arlawq. Mirnae, heujawr-aq aqjeq garkawv-a laer, bawle zale-eu daefzir, การดำเนินชีวิตที่เกิดผล teumirnae บทสรุป arlawq, heudeuq-anr nae uqdzan nyaef-eu jeq pyeuf nga, arlawq. Bawle zale-eu daefzir teu, arlawq, aqjox-aer bawle zale-eu daefzir pyeuf nya la laer par dzawgeuf lar ma, arlawq. Bawle zale-eu daefzir pyeuf nyani aqjox-aer yajanr la laer haeq gar, Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 5-anr tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, ngar aqgaf cirni nima ma. Nawmaf cirni nizaq deuq mae. Aqmyanluf ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf aqmyanluf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf ngaq-anr ghawq nar, tiqjeq-iq maqjanr nya. Tiqjeq maqjanr nya aer khoer-aq, arsiq maqsiq le nya. Teumirnae เคล็ดลับของการเกิดผล arlawq, bawle zale-eu mawqtawf dur aqjeq nga aernar, haeq gar yawpur pur-aer boftaq gar hawsher. Aqmyanluf ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf aqmyanluf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Teumirnae Yeqsur aqdui lafkhoer bijawr, aqdui Yeqsur-euq lafkhoer jawr. Aqghoer aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma laer aer-eu mae. Aerkhawf aqdui Yeqsur-euq lafkhoer aqjox jawr nya laf? Maqsiq ngar narhaq nya. Ngar parjae yur-awr nae de, ircuf-anr dawvpuf ghae-euq taf nar, Parjae khoer ircuf-anr anr-eu la laq? Maqngeur nar ircuf parjae-anr anr-eu la laq? Ircuf parjae-anr anr mae, parjae ircuf-anr maqanr-a laq? Nyiq jeq luf mae arlawq. Teumirnae, haeq, aqdui Yeqsur hageuf-eu nar, aqdui Yeqsur lafkhoer jawrlar ma. Aqcuf tiq mawr arlawq. Tsawqtsuif-eu aqcuf nga. Or, tsawqtsuif maqya dzaq-eu, dzaqlar taq nae jeq-ir taq-awr nae-euq, aqdzuf khoer tsawqtsuif-eu arpur pur ma yamawr ngae tiqjawr, laqkhaq caer tavni, ngar ngaq-euq uqma lafkhoer dzaq anr jir le teu-a. Noeq-awr nae kawfler nae dzaq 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 dzaq, myavnuiv nuiv tae nar dzaq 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 nya laer, daeflar mir-a laer myavnuiv byae ha nga. Heu, ngar gar jawr heu, zanrtsu ni aqgar jawr-eu tsaq. Haer, aqyawf tsawqtsuif dzaq anr le laer dzaq-euq maqnga laq? Ngeur mae. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq tsawqtsuif dzaq dzaq dzaq-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq tsawqtsuif aqyawf-anr dzaq anr taq-awr nae, teulof dur mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf le, Miqyaer-euq dawq hageuf le, hageuf le, dzaqle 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 laer arsaq saqlar ngae-aq, aqdui Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer aqdui jawrlar mae. Aqmeq. Daeq teumirnae nawr bawle zale-eu daefzir pyeuf mawf, jeuqle ovle-eu daefzir pyeuf mawf, muiqlar sanrlar-eu daefzir pyeuf mawf, guiqlanq pyeuf-eu daefzir pyeuf mawf nar, haeq aqdui Yeqsur-euq lafkhoer yajawr-eu mae. Arlawq de. Yaerbof lafkhoer arsiq arsiq laer, yaerbof yawshuif lafkhoer-aq, 66 pov aerghaq aertaq nga jeq. 66 pov. Nar arsiq laer aer ngae tiqjawr ardanqbae jeq-aq marmar ni arsiq-anr khawf aer mae. Aqgaf arsiq, arlawq, siqguq, maqsheur arsiq, paerlo arsiq laer arsiq ghawqmya jeq marmar ni arsiq-anr aermawf-eu mae. Arlawq, ardanqbae jeq-aq. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq, zaqdeuq uqdeuq-anr aermawf nga. Zaq jawrle-euq gar, heugar jawr-eu aqdui paeq-aq, yaerbof dzawzaq hawr-eu sanqbof dzawzaq teu-aq, yaerdawq khawf nymr-aq arsiq nga. Arlawq, arsiq, teumirnae tsaqtsaq ni ya lavsav mae. Arlawq, khoerjeq yarmof dawflar nga, armawr dawflar nga laer ya tae dzae-eu ya haw pir naeq-eu arlawq, zaqdeuq uvdeuq nar, guiqlanq saflar paw-euq zaqdeuq uvdeuq khawf aer-awq. Kalizaq geuflar-euq gar, nawq-euq baqdanae nawr khoergar gar mr-ir-aq arsiq siqle nga aernar, nawr khoergar jawr-ir khoergar mr-ir-euq mirnae Kalizaq geuflar nga. Nawq-euq baqdanae Kalizaq jawrlar nga laer saflar paw-eu arsiq-anr khawf aermawf mae arlawq. Nar aerkhawf ni smr jeq tiqjeq-aq saflar-eu arsiq, saflar-eu arsiq nar, yawshawr saflar-eu arsiq arlawq. Miqyaer-eu baoq-anr ghoe-awr nae daefzir muiqlar shaevdzeuf yawmuiq-anr aermawf nga. Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf-anr, Yeqsur-euq pyeufghae, pyeufghae laer aer sheq. Yeqsur-euq pyeufghae arlawq, Yeqsur lef-eu dur-eu aqghaer arnaq arlawq, yawshawr saflar-eu arsiq khoer siqle gar aer mae. Teumirnae heugar aqduimaf arsiq arsiq laer aer-eu-aq, laftav nyiq jeq maqngeur-eu saflar paw-eu arsiq, saflar-eu arsiq-anr aer le arlawq, muiq-eu saflar-eu arsiq. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 tiqkawv lof par-aer ma tiq nyiq smr, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Tiqpov par-aer sher khoerjeq yawshawr saflar arsiq ghoeq siq teu maqhaw ni aernya de. Tiq nyiq smr, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, muiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, yuni ghae-eu, ha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Aqmeq. Haeq teu-aq, Yeqsur Kali pyeufghae nga. Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf nga. Saflar-euq arsiq, yawshawr saflar nae tsoftsaf nar, aqdui yawshawr saflar-anr ghoe-awr dawqpae taq-awr nae daef nar, arsiq heudeuq siqle-eu arlawq. Uqshoe aerma arlawq, heu ghoeq siqluf tiqjeq sar tiqjeq aqduimaf dzawlaf-euq ma. Bawle zale-eu daefzir dzawdeuv 3-anr nae 11-anr keuvni arsiq heu ghoeq siqluf. Aerkhawf iqnan-aq, bawle zale-eu daefzir garkawv-anr tafler-awr nae, bawle zale-eu daefzir pyeufnya ni aqjox-aer yajanr-eu la? Tiqkawv lof-aer sher tiq nyiq smr. Bawle zale-eu daefzir pyeuflarni aqjeq laer? Teulof bi narhaq mawf-eu ma, aqmyan narhaq lar nga laer dawqdawq jawr-eu ma. Aerkhof naeq nya de. Bawle zale-eu daefzir pyeuflarni aqjox yajanr-eu la aernar, ardanq bae-eu jeq-aq, duqcir yaka naf ghae-eu mae. ต้องหยั่งรากลงให้ลึก duqcir yaka naf ghae-eu mae aer sher. Maqsiq arhu aqnur con zaqguq janr nga lawr, aqkaq zaqguq ACY janr ngae, kaqir gorlar siqle laer tiqghaq navnav car nya maqsiq nawq-a. Aqjox aer-eu la beu. Kaqir gorlar siqle laer smq pov aer sher tiq nyiq smr. Kaqir gorlar siqle. Kaqir nar haeq gar mae, duqcir kaqir nar, arbawr gorlar-awr, arsiq siqle-eu gar ngeur mae. Arsiq bisiq le ni gharduq-aq, arbawr yagor lar, yahuiq lar. Aerkhawf arbawr huiqlar gorlar ni-aq, aqjeq-a, awqmaeq duqcir yaka naf ghae-eu mae. Arlawq de, duqcir ka naf ghae-awr nae taef-aer arsiq siqle nya mae. Hae, Yeqlaqmir sanqbof deuvma 17 deuvzaq 7-anr nae 8-anr keuvni aertaq-euq, ngaq-anr ghoe-eu ghaq-anr ngar guiqlanq bifnaeq ma. Tsawrhaq khoerghaq yawdaef daef-eu-aq, lawrgawv dawqpae daef-awr, duqcir ircuf-anr toeqpuf taq-euq arbawr-anr dur-eu mae. Aqyawf-aq, arpaf nyoerjawf ni javluf-eu mirnae, tsawrhaq jawrlav yawlanr maqguv-aer, uqyaer-anr khanq maqya lanr ni, arsiq maqtsaevler ni siqle-eu arbawr-anr dur-eu mae. Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae-euq 6-anr lof-aer dur nya arlawq. Duqcir ka naf ghae, duqcir ka naf ghae-awr nae, aqyawf-euq duqcir khoer-aq, ircuf jav gar toeqpuf taq-euq mirnae, aqjeq aqjeq, yawgui gui ngae, yawlanr lanr ngae, aqcawq arpaf ga jir-euq lawr khawfni, duqcir ircuf-anr toeqpuf taq-euq mirnae, arpaf maqkov ir-a, arpaf maqgui ir-a, siqle-eu mae. Teumirnae duqcir ka naf ghae aer-eu teu-aq, nawq-euq nuima teu Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr gui-eu, Miqyaer-euq dawq-anr noeqtaq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv dziv-eu, Miqyaer-euq dawq-anr nawq-euq nuijan, nawq-euq nuima, nawq-euq saflar toeqpuf taq-awr nae, lafnyir paw kovkav ni ghae khawf, guicor ni ghae khawf, lanrtuq ni ghae-eu khawf, uqyaer yaer yamq-aq maqguv-a laer aer-eu-aq, uqyaer yaer yamq-aq jaqlaer laer ma baw ma nae, jaqlaer laer ma baw-eu khawf, duqcir ka naf ghae taq-euq mirnae, maqlaev lar, maqgheu dzaeq lar. Arlawq, teumirnae nawr nawq-eu daefzir yawgui yamawr-aq de, guicor ni ghae-eu, arhu jav haw-eu lof-aer maqjav ni, pyur paqbae guicor ni-eu, arlawq, nar ghaq guicor ni pyeuf-ir nya, nar cawq guicor ni pyeuf-ir nya, cawq maqjawr ni, aqdui ghoeduq, aqdui nuima muiqduq, aqdui nuima huiqduq, mr-eu shar-eu jeq maqbaw maqza le ni guicor ni pyeuf-ir nya. Aerlaw hawrkhawf, nawr nawq-eu nuijan duqcir teu Miqyaer-euq dawq-anr toeqpuf taq-awr, yawshawr saflar-euq baoq-anr toeqpuf taq-awr nae, tsoftsaf taq-awr nae, yawdaef daef nar, yawgui yawlanr aryaq-anr buq-ir nya-awr, jaqlaer baw-eu yaerghanr yaq-anr khawf nawr buq-ir nya mae. Aqmeq. De teumirnae, nawq-eu nuijan duqcir ka naf ghae-awq. Aqdir aqmar jan-awq. Zanr janr-eu taef-aer maqngeur. Maqghae nya-aer mr-eu taef-aer maqngeur. Aqdir aqmanr daef khawf shir khawf ngar jan ma, ngar ghoe ma, ngar cantae ma laer noeqtsaev-awr nae, aqdir aqmanr Miqyaer-euq dawq-anr jan-awq. Haegar nga, Jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 3 keuvni, heudmq maeq-eu 2 khof khawvlar nga. Nar dawqcar teu bymr jir-euq 2 khof 3 khof ghae-awr nae dovlar-euq jeq-a siq. Tiqpov tiqdawq dawq-aer ghaq bif mawf nya. Heugar maeq-eu heu yawqjeq yawqmaf noeqtaq nya nar, Jaceuq-eu deuvma 1 dawqcar teu guiqlanq huiq-eu tsawrhaq teu noeqtaq-awr nae, yawqhar yawqha ghaq bif, tiq ghaq tirghaq ghaq bif kar-eu, ngar bawle zale-eu daefzir pyeuf mawf mir-a laer arlawq. De teumirnae, duqcir yaka naf ghae heulof-aer, aqdui povpov lavlav-aer khaqpuiq lof-aer maqdur-eu, arlawq, duqcir maqnaf-eu arbawr-aq aqjox-a, maqsiq, lafnyir paw-a, teu heu maqsiq ni, ngar nyaefdzanr arbawr pawrma tiqbawr zawr yale-eu lawqnya. Tiqnan keuvlar ngae-aq, jaqlaer laer ma bawlar-awr nae baw coq-aer ngae-aq, khoer huiq ghae-eu de. Nymr heu nymr heu huiq jeq-a. Khoer huiq ghae-eu khoer baw coq ghae-awr nae haw-aer ngae-aq, ngeur nga laq? Duqcir maqtsof nga. Duqcir laer laftav taef-aer yawqghaq ghaq-aer-euq laer jav lawq hawr nga. Nar jaqlaer laer ma lar ngae baw coq ghae-awr nae. Teumirnae lafnyir paw haw-awr nae taef-aer yawzif mae laer maqaer nya. Lafnyir paw taef-aer haw-awr nae taqjan siq. Nawr lawr nae nawq-eu daefzir aqcawq bi jan le laer lafnyir paw taef-aer hawmuiq-eu khoer jaqlaq janr taq-euq taef le laq? Jaqlaq taef-aer maqngeur-eu, lafkhoer paw duqcir cirma khoer kanaf ghae-awq. Nawq-eu nuijan, nawq-eu daefzir yawshawr, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf yawmuiq, Yeqsur Kali-euq pyeufghae yawmuiq teu, aqdui-euq daefzir lafkhoer bi kanaf ghae-awr nae, bi baw bi za le-awq, bi jeuq bi ov le-awq, bi muiq bi sanr lar-awq arlawq. Aqjeq arbawf nga deuq. Ngar bae-anr zawr dzawgeuf le. Ngar bae-anr aqjeq dzawgeuf le aernar, ngar bae teu-aq, kuirgar nae-aq, arlawq, yawjawr navluf, cawq tiq ghaq tiqkhaeq tiqkhaeq lof bifnaeq laf-aer ngar bae maqdzaq-eu maqbaw irkanr jav taq-awr nae aer ma. Nar, ngar bae teu, nar aqyawf arbawq lawr, aqyawf arbawq teu, arcuiv ircuf jav gar, nar ngaeq-ir jav gar ngaeq-aer muiq-a arlawq, ircuf ircuiv jav gar yawf-aq laer ghae gar lawr. Aqdui paeq ngar bae teu ircuf maqlof mirnae cuiv yawgui gui mawf-eu jeq mae teu. Aerkhawf tov nga laer maqshir ler nga arlawq. Maqshir ler nga. Nar haeqsher nawr lavsaef-eu laer ngar deuvdzae lar aernar aqjeq-aq, par daefdov lar-eu. Maqsiq, nawq-eu daefzir-anr ngar deuvdzae lar laer aer-awr nae, shirshaw taq-anr nae jawrle laf nawq. Daefdov lar. Haleluya! Ngar bae arbawq-anr dzawgeuf kar-eu. Shirshaw laer deuvdzae ma laer dawq nae deuvdzae naeqlaf-eu maqaer, nodzae-eu maqaer, toetae dzae maqaer, cawqcawq naeqlaf-eu maqaer, deuvdzae dzae naeqlaf-eu maqaer, lafkhoer pawnae daefdov lar-awq. Duqcir khoer ircuf-anr toeqpuf taq-awr hawr nae jawr-eu mirnae duqcir zifdan ghae mae. Or, ngar bae-eu bawr-aq, jeq ghae janr ghae nga-eu, miqdzaq nae keuq saef lar aernae shir mae laf? Miqdzaq nae par keuq nar mar ngar dzaeq-euq lafnyir paw nar shir gar dur nga lawr. Khoerlof-aer nar mar ngar dzaeq yarmof keuq saef, arboeq armawr keuq saef-awr nae par daeflar ngae-aq, yawbae navmaqtser par muiq-a. Aqmeq. Maqsiq, aqdui dzawgeuf par ghae-aq, aqdui-anr aqjeq-euq miqdzaq par puivlar-eu law hawr khawf ni, miqdzaq puiv ngae-aq coeqlar deuqlar law hawr khawf, tiqkhaeq ghae nar par daefdov lar ma. Yawbae navmaqtser par muiq ler siq. Arlawq, ngar bae arbawq nar, aqjeq-aq, tiq lavsaef mawf le laer nar-aq khoer mae. Dawqpaeq duqpur nae duqdzae-awr nae bafdzae-ir khawf, aqgeu gar bafdzae-ir nar, mirtsaq arcuiv uvpanq nar, khoergar par daeflar siq. Aqmeq. Nawq-anr duqdzae ma laer bafdzae ma laer aqgeu gar bafpanq-ir nar, Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer panq-ir-awr nae par daeflar-awq. Daef teumirnae, ngar bae arbawq-anr zawr dzawgeuf le dawqpaeq duqpur, ngar bae arbawq-anr duqdzae nya lawr hawr khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq-aq maqbi duqdzae laer Miqyaer aertaq. Aqmeq. Daef teumirnae, nawq-eu duqcir yawfnaf ma laq? Nawq-eu duqcir kanaf ghae-awq. Jan-eu duqcir, Miqyaer-anr ghoe-eu duqcir, Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu duqcir, Miqyaer-euq dawq-anr siqnya-eu duqcir, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu duqcir, sarjax zif-eu duqcir, arlawq, kanaf ghae-awq. Khoerngae tiqjawr, nawq-euq daefzir teu bawle zale-eu daefzir, arsiq siqle-eu daefzir pyeuflar taef-a, arlawq de. Teumirnae bawle zale-eu daefzir ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer, duqcir yaka naf ghae-eu mae. ต้องหยั่งรากลงให้ลึก Nyiq jeq tiqjeq-aq, bawle zale-eu daefzir pyeuflar ni aqjox ya janr la aernar, aqjeq janrluf nga-euq. Yarmof, yarmof mof-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yarmof yarmof dzae-eu mae aersher. ต้องกำจัดวัชพืช Yarmof yarmof dzae-eu mae. Nawmaf aer-eu, yarmof hawr-eu kataev aer ngae aqgeu huiqlar kawr dzaeq-eu saq. Laer kataev kaler aer-a, yarmof kaler-euq paq nga laer tiq ghaq nar. Yarmof teu-aq maqka khawf daeflar. Maqka gar nae daeflar. Nar, yarmof teu daeflar nar, aqjeq-a, aqdui ka-eu jeq khoer maqmuiq ya, maqmaer lar, maqya dzaq-a. Teumirnae, nar yarmof teu aqjeq-anr aermawf nga aernar, วัชพืชเนี่ยแสดงถึงการละเลย ทอดทิ้ง Yarmof teu-aq, byaerdzae taq-awr bijav-euq khoermawr la, arlawq. Yarmof, kataev ka gar yarmof daef nga aernar, haeq byaerdzae taq-awr jav mirnae, aqjeq nga, nawv ghmq jir-awr, nawv tsoeq jir-awr, kataev arsiq maqpar ya dzaq. Maqsiq nawq-eu daefzir-anr nawr aqjeq kaluf le. Zaqsiq tsawrganr kaluf ma laq? Sanqbof dzawluf-eu maqngeur laq? Yaerbof dzawluf-eu maqngeur laq? Nar mrdzaq khawf dawr-eu, hawr-eu nawq-eu daefzir muiqlarni, nawq-eu daefzir nan-anr nae kamuiq luf-eu, daefzir-eu arsiq yawmuiq siqle ni kataq-euq maqngeur laq? Ngar narhaq nya, nawq-eu daefzir arsiq yawmuiq hawr-eu yarmof arbawq aer ngae aqgeu hmq arcuiv muiqdzaeq laq? Aqgeu hmq arcuiv huiqdzaeq laq? Yarmof teu huiqdzaeq nar, nawr kaluf ma aer khoerjeq-anr byaertaq-awr bijav-euq paq nya. Nawr arsiq yadzaq ni laer noeqtmq taq-euq khoerjeq byaerdzae taq-euq paq nya. Taq byaerdzae. Uvlar-eu arsiq siqle nyani, yarmof mof-ir ma. Yarmof mof ler ma aer sher. Yarmof mof dzae ma. De, khoerjeq Lurkaf deuvma 8-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur yawjeq majeq-eu dawq jamaeq, arlawq, siqyoeq saeq-eu tiq ghaq, siqyoeq saeq ghae nar, siqyoeq khoer tiqdeuq dav nar, garma-anr gaq-ir-aq, garma khoer-aq, garma canduq, garma yawghanr mirnae, yaegar gar-eu tsawrhaq, mawrdo heugar jawr khawf nuima khoer ba, meuq-anr, Big C-anr maqsiq, Central maqsiq, jawrluf-eu khoernar aqjeq-a, aqjir oeka-awr nae siqyoeq tov dzaq, naef saqdaq, Miqyaer-euq dawq khoeqgeuf-awr nae, Miqyaer-euq dawq nuima-anr lafkhoer maqga anr-ir-aq, arlawq, nuima yaegar gar nuima. Mirtsaq nyiq jeq tiqjeq-aq, khaqlo yar, khaqlo yar, khaqlo yar laer teunav nav-aer maqsiq lar-eu paq khoer-aq daeflar ngaq arcuiv-aq daeflar gar nae, aerkhawf lafkhoer paw nuima yawghanr mirnae, nuima maqpan-eu mirnae, nuima lafkhoer nuima nar-eu khoer khaqlo pyeufler, nuima paer-eu khaqlo pyeufler, nuima nuinyir nyir-eu khaqlo pyeufler, nuima piqtaeq-eu khaqlo pyeuf-ir taq-awr nae, narhaq narhaq-aer jawr gar nae, dzawq dzawq nya mawf gar nae, Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw mawf gar nae, nuima yawghanr mirnae-euq arsiq maqsiq le nya. Garma-anr ga-ir khawf, nar, khaqlo yar-anr ga-ir khawf, nar smq gar tiqgar nar beu, aqgan gan yar, aqgan gan yar ga-ir-eu. Heu-aq maqbaw maqza le-eu, maqjeuq maqov le, arsiq maqsiq le-eu siqyoeq arlawq. Nar teumirnae haeqgar, Lurkaf deuvma 8 deuvzaq 11-anr nae 14 keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Siqyoeq khoer-aq Miqyaer-euq dawq mae. Aqgan gan yar-anr ga-ir-euq deuq-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr irdov ngae, mirtsaq khoertav jawr ngae khanqlanr-eu jeq, pyurshuir myawqganq hawr-eu lurgha caergha-eu jeq nae bi uqtaeq taq-awr, arsiq maqsiq le nya-aer, maqawq lar nya-eu deuq-anr aermawf-eu mae. Mirtsaq yawmuiq nga. Daeflar-eu khawf yawmuiq nga. Arsiq siqle-eu laer ghae nga. Aerkhawf, lavtsoeq-eu jeq yarmof, aqgan bawrduv, uvtaeq taq-eu mirnae, arlawq, arsiq yawmuiq maqsiq le nya nga, maqluf lar nya nga, maqawf lar minav-aer maqkhav khav le-awr, maqkhav laer sher. Aqjox-aer gar aer laer siqnya ma. Maqkhav siqnya ma. Larghanr cawqni maqdzaq nya paq-aer khavle ghanle-euq gar arlawq, maqkhav khavle-awr maqawf lar nya, maqmuiq-a, maqdzaq nya. Mirnae, maqsiq nawq-eu daefzir lafkhoer aqgeu jeq-eu yarmof, aqgeu jeq-eu aqgan bawduv nae bi uvtaeq taq-euq le, bi gheu taeq taq-euq le. Arlawq, haegar smr jeq aertaq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqgan teu smr jeq jav nya nga jer. Ardanqbae jeq-aq, khanqlanr-eu jeq. Khanqlanr-eu jeq nar aqjeq nga aernar, mirtsaq khoertav nan-anr nae yawdaef daef gar taf-eu mirnae yashar noeq-eu jeq. Mrdzaq khawf dawr-eu, arlawq, แสวงหาปัจจัยสี่ yawqha daefnya jawrnya ni ya zmq-eu teudeuq-anr khanqlanr-eu mirnae, arlawq, dzaqdzaq dawrdawr, dm ghaq dm lmr, jawrduq jawrzar, javghaq jawrlur, jawrmuiq jawrsar dovni, tiqdzer dzaq-anr aernar, yawdaef daefnya ni mawf-eu ya zmq-eu yajav-eu maqjav nar maqdaef muiq nya-eu. Aerkhawf ni-eu, aqjeq laer aertaq, Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 aqjeq laer aertaq, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq naeqlaf taef-a. Mq khoertav zaw-eu arjir-anr hawsher Miqyaer cu naeq gar, bawrtsanq-anr yaef-eu aryaef-anr hawsher, saqnmr maqzaf gar aqyawfmaf-anr Miqyaer teunavni bimuiq-eu. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae taq mrdzaq taq khawf dawr laer maqngeur de. Mrdzaq khawf dawr taef-a. Aerlawr khawfni, mrdzaq khawf dawr-eu gar sharnoeq-eu mirnae, uqduq tanqnymr dav-eu maqdan-a. Guiqlanq shar-eu aryamq maqjav, Miqyaer-euq dawq gui-eu aryamq maqjav laer aernar haeq heu mae. Daeqlaef-eu jeq pyeuf-ir-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, maqbaw maqza le nya. De, ngar aernaeq nya, sanqbof dzawzaq sanqbof ya dzaw mae. Gar mrzaq gar ya mr mae. Aerlawr hawrkhawf Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu Miqyaer-anr ghoe nar, sanqbof dzaw muiq nya dzaeq-awr, gar khawf mr muiq nya dzaeq mae. Aqmeq. Teumirnae khanqlanr-eu jeq taqbi pyeuf. Mrdzaq khawf dawr jan-awr nae sharpov-eu jeq nmr ya pyeuf nga lawr. Aerkhawf khanqlanr-eu jeq pyeuf nar, nuima maqsar, nuima maqmuiq, guv-eu nuima anrlar nar haeq teu nga. Aqdui-euq nuima-anr gheu ghawqlar-eu saflar, gheu pyawrlar-eu yawqjeq yawq-aer khanqlanr-eu jeq, khanqlanr-eu aqgan aer sher. Ngaq-anr maqbi gheudov. Khanqlanr-eu yarmof, ngaq-euq daefzir lafkhoer maqbi nawvlar. De teumirnae aqyawf ghaq aqyawf khoerjeq heujeq gharduq yawdaef daef-eu lafkhoer taf-eu jeq khanqlanr luf mae nawq, sharnoeq luf mae. Aerkhawf ardzaeq maqya dzeur nga lawr. Aermawf-aq, ardzaeq dzeur nar beu, Miqyaer-anr pov-eu khoer-aq maeqnan taq-awr, yawqjeq yawq-anr pov-eu khoer maeqhu taqlar nar haeq khoer mae. Mrdzaq khawf dawr yawdaef daef-eu khoer yawqhar yawqha maqngeur nar, mrdzaq khawf dawr mr-eu jeq khoer tanqpanq aqma mawrkawr pyeuf-ir nya. Teumirnae, yawdaef daef-eu lafkhoer khanqlanr-eu jeq teu nawq-eu daefzir lafkhoer yarmof aqgan taqbi pyeuflar. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, pyurshuir myawqganq, pyurshuir myawqganq hawr-eu myavpyawq narmaer javlarni laejae-eu arciv uqdzaeq, ardanqbae-eu khoer-aq ปัจจัยสี่. Aerkhawf, nyiq tiv tiqtiv le nar, myavpyawq narmaer javni muiqdzaeq-eu jeq, dzaq-eu jeq javni taef-aer maqngeur-eu, dzaqkuir nyani, dmlmr-eu jeq jav-eu taef-aer maqngeur-eu, เสื้อผ้าที่มียี่ห้อ janrghae-eu nuima huiq-eu tsawrmyanr dov-eu myavpyawq narmaer javni, haeq heu iqnan arlawq, ya zmq-eu yamawf-eu, yawdaef daef nyani mawf-eu ya zmq-eu jeq laer jav nga lawr. Khoerdeuq lawnmr-aq, uiq tsaqtsaq ni pov-eu tsaq mae. Aerkhawf ni, janrghae-eu gar keuvler, nuima huiq-eu myavpyawq narmaer jav gar keuvler ni, haeq heugar heukhawf aqgan pyeufluf nga. Iqnan, aerma aqkaqzaq teunav nar maqshaq, daefdzaq lar-aq, arhu nae dzaqnya dawrnya mae. Aerkhawf iqnan haeq heu tiv-anr lekeuv nga laer ngaq-anr khanqlanr nya. Kalizaq ma laer aerkhawf ni-eu, arlawq uqdzaeq, aqcawq lof-aer javlar ni, aqcawq lof-aer durni, aqcawq lof-aer dm-eu, aqcawq lof-aer ghae-eu, myavpyawq narmaer javni, aqcawq nae maqbi hawdoer-eu, arlawq, yawqha-euq khanqsaer jaev-eu gharduq haeq teu aqgan ganma pyeuf nga. De teumirnae, Haeq heu aerma, nawq-eu daefzir-anr maqsiq, โทรศัพท์ maqjav khawf sanqbof dzaw nya-eu, aqcawq โทรศัพท์ jav nga laer ngar khawf jav mawf mir-a aernar, haeq heu nga. Aqgan pyeuflar nya. Aqgan teu hmq nae ghawqmya ghaq bi gheudov mae. Arlawq, khoer baqdanae aerma, maqmuiq-eu jeq, maqshawr-eu jeq, maqtsaq-eu jeq khawf mrlar-awr nae le. Teumirnae haeq heu-aq, mawf-eu jeq taef-aer maqngeur-eu uqtsaeq, myavpyawq narmaer tsawrmyanr javni gharduq nar, yarmof smr jeq tiqjeq, aqgan bawduv smq duv tiqduv aqjeq nga aernar, lurgha caergha jeq, dawqdae gha-eu hawr-eu byawqgha caergha-eu jeq. Arlawq, lurgha caergha-eu, byawqgha caergha-eu, arlawq, yawqha nuikhanr janrgeuf, yawqha nuikhanr geufmawf-eu, arlawq, ghawqmya ghaq jawrnan ngae aernar, tiqghaq nav-euq gharduq-aq jawrnan laer maqngeur-eu, cannan laer yapar naeq-eu jeq-a le. Ngaq-anr aernaeq le-eu lof-aer nar, aer jawrnan aqgar ir le, meuq ir ma. Aer jawrnan ngae nan irkanr jawr myaf-aer nar, jawrnan mirnae can ma heu laer par aer nya nga jeq. Nanpov nanlaf-aer lawq. Jawrnan aernar bijawr-eu, yawqha paeqzaq naeq-aer, yawqha Kalizaq armur naeq-aer, Miqyaer naeq-aer bijawr-eu laer jawrnan laer kur ma nae. Arlawq, aerlawq hawrkhawf ni aqjeq nga, lurgha caergha-eu, dawqdae gha ir-eu, lavbar-eu jeq-anr ghawqmya jeq-anr haeq teu mae. Khoerjeq mrdzaq khawf dawr-eu maqngeur nar, pyurshuir myawqganq yawdoer laer taef maqngeur-a, lurgha caergha yawdoer laer taef maqngeur-a de. Sanqbof dzawzaq deuq bawduir baef-eu teu yawdoer laer taef maqngeur-a. Aerkhawf bawduir baef gar gaq-awr nae sanqbof dzaw-eu khoer byaerdzae-euq nar haeq khoer nga. Bawduir muiq-eu khoer yarmof pyeuflar-awr, aqgan bawduv pyeuflar-awr, aqgeu jeq maqkaq, nawr mr paq-aer ghae-eu jeq maqbi mrni, aryamq khoeqgeuf lar, ghaq khoeqgeuf lar, pyur khoeqgeuf lar-awr nae lavbar lar-eu nar haeq khoer nga. Yarmof, arlawq, aqgan maqsiq nawr yawqha-euq daefzir yawqha tser mr hawsher. Nawq-eu daefzir lafkhoer aqjeq-eu yarmof, aqjeq aqgan nae nawr maqbaw maqza le paq-aer, arsiq maqbi siqle paq-aer-euq nawq-anr uvtaeq taq laq. Maqsiq, maqmuiq-eu jeq taef-aer maqngeur de, yawmuiq jeq khawfni-eu yawjeq maqjeq, sawf-eu aryamq keuvlar nar, aer ma, aqmuiq muiq-eu cawq naeq-aer ngaeqcawq ngaeqcawq jawr-eu maqdan. Teumirnae sawf-eu keuvlar nar, aqmuiq muiq-eu yarmof yaghawr dzae, arlawq, bawduir baef-eu, dawqdae gha-eu cawq-anr naeq-aer aryamq yur khoer ya yur dzae-a. Narhaq guiqlanq saflar paw Miqyaer naeq-aer cawqcawq gar of lar ma. Miqyaer naeq-aer cawq maqbi cawq nyani, nawq-anr aryamq khoeqgeuf lar-eu, ghaq khoeqgeuf lar-eu, nuima khoeqgeuf lar-eu aqjeq la? Yarmof khoer-anr mof dzae-awq. Tseuv dzae-awq. Mof dzae-awq. Deuv dzae-awq. Gheu dzae-awq. De, Miqyaer-anr maqbi cawq ni, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu khoer aryamq bi cuiv-ir, ghaq bi baq-ir ni janrluf nar, maqsiq tiqghaq navnav gharduq-aq TV, tiqghaq navnav gharduq-aq Facebook, arlawq, internet haw heugar muiq-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu yaerbof gui-eu navmaqtser haeq gar hawbar lavbar-eu, khoerjeq-anr canbar-eu, khoerjeq-anr janrbar-eu, arlawq, tsawrhaq-euq daefzir heu smr jeq-aer zmq nya nga. Tiq, zmq cawv-eu. Nyiq, zmq jir-eu. Smr, zmq poeq-eu. Aqjeq jeq laer-a laer? Zmq cawv-eu, zmq jir-eu, zmq poeq-eu. Nawr aqgeu jeq le? Zmq poeq-awq. Zmq poeq lar-awq. Haeq zmq cawv-eu hawr-eu zmq jir-eu teu mae. Yarmof bi nawv lar-euq, aqgan bawduv bi duv lar-awr nae bi uvtaeq lar-euq, nawq-eu daefzir zmq poeq-eu aernar haeq teu mae. Nawr bawle zale, yawshawr saflar-eu arsiq siqle ni, yawmuiq jeq mr deuv laf nyani. Teumirnae bawle zale-eu daefzir pyeuflarni aqjox yajanr la aernar, ardanq bae jeq aqjeq laer lawr-a laer? Duqcir yakaq naf ghae-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq jeq nga. Yarmof mof dzae-eu mae. Aqdui-euq daefzir bawle zale ni duqcir ka naf ghae-eu taef-aer maqghaq ni, yarmof yamof dzae-eu taf smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nae uqpyaq yabi daw-eu mae aer. ต้องยอมให้พระเจ้าริดแขนงที่ไม่เกิดผล Arlawq, uqpyaq daw-eu aer-eu teu aqjox-aer gar aer laf? Uqpyaq daw-eu aer-eu teu-aq, de khoerjeq aryaev maqyaev-eu khoer yaefle ni, yaef-eu khoer yaef muiq dzaeqlarni, arsiq maqsiq-eu arbawr arsiq bisiq le ni, arsiq siq-eu khoer khoernav maqtser bisiq muiqdzaeq larni, hawmuiq-eu gharduq kataq-eu arbawr, maqhawmuiq-eu khoer hawmuiq larni, hawmuiq-eu khoer hawmuiq dzaeq larni, nar ngar dawr-eu aer-eu laer noeqbanq-eu tsawrhaq lawr laer lafmyav myav kov lawr, lafmyav myav zaq taef-aer taeqdzae paq laer dur-aq, maqngeur nga maqngeur. Ngar arbawr ghawqshaq gaq nya, arbawr tur gar maqhaw peuq nya. Teunav nar-aer laejae nar-aer cu taq-a lawq, nar lafmyav dawr gar haw maqhaw peuq nya. Aer ma, nar aerkhawf ni-euq aqjeq nga, bi hawmuiq dzaeqlar ni gharduq, aryaef bi yaef le ni gharduq, arsiq bisiq le ni gharduq, yawmuiq tiqjeq pyeuf nga. Arlawq, khoerjeq ngar irkanr dawq aqsawq teu kataq-eu teu lawr. Ugar taeqlar-eu tsawrhaq ircuf taeq naeqlaf sher aer-a, ngeur nga lafkhoer, coercuq jir taq-anr nae jav maqnga laq. Ngaq-anr hawshaq gaq saef nya arbawr bawr, maqbi lar nmr ghaq lar nga. Nar ngar beu taef-aer yur nae lafpyav myav zaq deuq taef-aer taeqdzae paq laer dur-a khoernav narkhaeq naeq-aer nae-aq. Aerkhawf ni-eu, bala myavsiq dzeur-ir nar, or, bawnuiq nmq lar pafpaf ler-awr nae, or, arsaq saqlar ngae-aq, aryaef, or, yaefmuiq zawr yaefmuiq le-aq de nan. De khoerjeq teumirnae, uqpyaq lafmyav dawr-eu aer-eu teu-aq, yawkov taef-aer maqngeur-eu, yawdaef khawf khoerkhawf lawq, siqle luf-eu khawf khoernav maqtser bisiq dzaeqle-eu laer. Yorhaq deuvma 15 1-anr nae 2 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Ngar aqgaf cirni nima ma. Ngaq Da aqgaf yarkmr-anr lavsav-eu ghaq mae. Aqyawf ngaq-anr tsoftsaf luf-eu garnae, arsiq maqsiq le-eu cirni nizaq dawqtawvluf-anr deuvdzaeq-eu mae. Arsiq kharsiq le-eu cirni nizaq deuq-anr-aq, bisiq dzaeqle-eu laer aqyawf yawmuiq-aer dawqnaeq-eu mae. De, arsiq bisiq dzaeqle-eu laer, aryaef bi yaef muiqdzaeq lar-eu laer, hawngae bi haw muiqdzaeq lar-eu laer, maqsiq tiqdzer dzaq nar uqshoe yarmof mof dzae gar dur lof-aer durni, nawq-eu daefzir lafkhoer maqbaw maqza le ni, arsiq maqsiq le ni, arsiq yawmuiq maqbi siq le ni, lafmyav uqdzaeq jav laq, maqhaw muiq-eu aqgeu jeq la? Hawngae nuikhanr shirlar paq-aer maqghae-eu, laqkhaq caerlar paq-aer maqghae-eu, nawr yadawq dzae-eu aqjeq jav la? Nawq-eu daefzir lafkhoer maqmuiq-eu aqgeu tiqjeq jav banq-eu mirnae, aryamq zmqdzae-eu mirnae, aryamq gardanr maqtsoeq gar zmq-eu mirnae, Miqyaer de khoerjeq aqdui-euq daefzir-anr uqpyaq dawr-eu khoer-aq, diqdiq-aer maeq-eu aer sher. Yaerbof lafkhoer aertaq, aqda zaq-anr diqdiq-aer maeq-eu lof-aer, aqda zaq-anr gaq mirnae diqdiq-aer maeqnaeq-eu lof-aer, Miqyaer khawf aqdui-anr diqdiq-aer maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-euq daefzir lafkhoer diqdiq-aer maeqnaeq laf-eu maqngeur nar, uqpyaq lafmyav dawr naeqlaf-eu teu, kharcuiv nyiq jeq jav ardanqbae jeq-aq, tsawrhaq, arlawq. Dawqdaq deuvma 27 deuvzaq 17 aer-eu, smr-anr smr nae siqtav-eu lof-aer, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq ya dzawgeuf-eu mae. Tiqkawv lof par gui ma tiq nyiq smr. Smr-anr smr nae siqtav-eu lof-aer, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq ya dzawgeuf-eu mae. Smr teu taqbav-i arlawq. Micaer siqtav-eu maqngeur nar, khoerjeq lawr, canrkawv lafmur dzaw-eu tsawrhaq deuq arlawq laer yawtur tur ghae-eu teu, arlawq darcae yajeq cae-a jeq arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer heu Miqyaer yawmuiq jeq bae-anr taq khoer bidov larni gardanr maqtsoeq-eu jeq yajeq dzae-a, yajeq dzae-a. Teu-aq, tiq ghaq tirghaq maeqnaeq laf, tiq ghaq tirghaq aernoeq naeqlaf-eu baqda mirnae, tiq ghaq khoerjeq ช่างแกะสลักไม้ lawr, darkawq arma, sanqnyiq nyiq ma yurlaf-awr nae-euq khoerjeq tsawrhaq-euq mawrkawr tafdov taq-eu jeq nga. Nar, narhaq nga. Nawr teulof-aer aqjox-aer-euq tafdov nya le aernar, aqyawf aer-eu, ngar maqtaf ngae nae tsawrhaq teulof muiq-eu teugar urluf-eu mae. Maqtaf-eu, aqyawf-euq maqngeur-eu jeq taf dzae-euq taef ma. Halo. Aqbar-anr maqtaf-eu, tsawrhaq khoerghaq-anr maqtaf-eu jeq, arlawq, uqdzae deuq, taf dzae-eu taef-a, tsawv dzae-eu taef-a, yaeq dzae-eu taef-a. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr bae ngae, aqyawf-euq shaevdzeuf bae-anr taq, aqdui-anr yawmuiq jeq bae keuv taq. Teumirnae, aqdui-euq daefzir bi hawmuiq dzaeqlar ni aqjeq yajanr-aq, maqmuiq-eu jeq, nawq-anr maqtaf-eu jeq, maqngeur-eu jeq, khoerjeq yataf dzae nga. Khoerjeq aryaer arbawq-anr heulof deuvnaeq ngae, gurnya nmr-aq gurlar dur lawq. Arlawq, arlawq, laer taeqnaeq ngae, khoerjeq ngar artiqgar hawmawr-iq de, arbawr teu aryaer maqngeur nar arsiq arbawr teu lawr. Dawq ngaeqnaeq nar, dawqmuiq ngaeqnaeq nar aryaer yaer muiqdzaeq-a jeq. Arsiq teu dawq ngaeqnaeq nar arsiq siq muiqdzaeq-a jeq. Aryaer arbawr-or, ngar nawq-anr gaq ma de. Ngar nawq-anr arnavni gaq laer siqnya ma laq. Ngar nawq-anr taeq-eu heu-aq, nawq-anr coeqler lar maqtser ngaq-anr coeqlar nya heu-aq. Aerkhawf nawq-anr bi hawmuiq laer taeq-eu ma. Nar aryaer arbawr khoer aernya lar, nar-ir taq tae naeq laf-ir laer aer-eu ngeur dur-a lawq. Maqsiq aqdui-euq daefzir-anr lawr, aqdui gaq-eu cawq, aqdui-anr byae-eu, aqdui jawrmawf gar maqya jawr-eu, aqdui mrmawf gar mrmawf-eu jeq maqya mr-eu teu lawr, Miqyaer aqdui-anr aernaeq luf-a, Aqbur, aqbur, aqli-or, ngar nawq-anr gaq-eu mirnae teudeuq taeqdzae-eu ma de. Nawq-anr narlar mir-a lor bur-or. Nawq-anr narlar mir-a laf li-or. Arcuiv or aqli-or de, arcuiv or bur de. Haer heu coeqlar mae, deuqlar mae. Aerkhawf nawq-anr maqtaf-eu jeq, nawq-anr gardanr maqtsoeq-eu jeq, nawq nae tsoftsaf luf nar maqhawmuiq-eu jeq khoer, yatsawv dzae nga, yataf dzae nga, yadeuv dzae nga, yataeq dzae nga. De teumirnae, teu-aq haeq heu nga. Saqlaq ghoe-awr nae, saqlaqma zmq-awr nae, aqdui cawq ghoe-awr nae, yawjeq majeq nawr gaqnya dzaeqlar mawf mya laq? Teumirnae nawq nae gaqnya paq-aer maqghae-eu tsawrhaq bijawr naeqlaf maqngeur-a laq? Maqgaqnya-eu jeq khoer taeqdzae-eu gharduq, nawr laqkhaq caer nya dzaeqlar mawf mya laq? Teumirnae nawq-eu daefzir lafkhoer laqkhaq maqcaer-eu jeq khawf yabi mawr mae de. Nawr aqmyanluf laqkhaq caer nyani, nawr bi or nya lar-eu laer, or coer paq-aer maqghae-eu jeq yamawr. Khoer-aq, nawr maqor coer-eu jeq deuvdzae-eu laer. Teu mawrlar mya laq? Yawshawr saflar-eu arsiq nae dawrnaq-aer jav-eu jeq, aqdui yapuq yamawr-eu teu-aq, haeq teu mae. Yawshawr saflar-eu arsiq nae dawrnaq-aer jav-eu jeq, gaq-eu gar maqgaq-eu jeq jav gar, laqkhaq caer-eu gar laqkhaq maqcaer-eu jeq, nuima maqsar-eu jeq jav gar, maqor nya-eu jeq, ghawqshaq maqgaq nya-eu jeq, yawmuiq-eu maqjanr-eu jeq, sarjax maqzif-eu jeq, nuima huiq-eu jeq, yawqha nuima maqgha le-eu jeq jav-eu teujeq taedzae-eu laer, Miqyaer aqdui-anr bipuq bimawr le-eu, aqdui-euq daefzir-anr lafkhoer aqdui-anr arcuiv navnav deuqlar coeqlar nae-aq, aqdui-euq daefzir-anr taemuiq-eu laer, aqdui-euq daefzir bimuiq-eu laer, haeq tsawrhaq khoerghaq hawmawr nae-euq, arlawq, bi aernoeq naeqlaf-eu, bi aerdov naeqlaf-eu, bi maeqnaeq laf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, shaqzanq keuvle teurle-eu jeq, arlawq, aqdui-euq daefzir-anr uqpyaq dawrnaeq laf-eu teu, shaqzanq. Lormav deuvma 8 28 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq, yawqjeq navluf lafkhoer nae aqyawf yawmuiq jeq bidov lar mae laer aqdui siqnya ma. Arlawq, aqcar car khawf-eu saer teu, aqjox-aer aqcar car khawf-eu saer, ไข่มุก teu aqgeu gar nae lar nga aernar, หอยมุก arlawq, saer teu aqgeu gar nae lar nga aernar, aqjox lof tiqjeq aqcar car khawf laer kur-eu, aqcar car khawf-eu nae, aqjeq mirnae dovlar laf aernar, khar shuif urler nga jeq, khar shuif urler nae maqsar-eu mirnae lawr. Aqdui-anr khar shuif urlar nar, aqlaf yur nae laer yurdzae nya beu. Aqcar car khawf, aqlaf tsov ma laq? Maqtsof mirnae aqjox nga, maqsar marsar jeuf-eu khoer lawr. Nar maqsar marsar maqmuiq lar-eu mirnae aqjeq nga, aqyawf mawrdo lafkhoer anr-eu ardziq khoer bidov le nga. Khar shif-anr toev kaq-eu laer teunav nar maqjir laer teu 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 nar, arsaq saqlar nga aqjeq nga, saer bidov laf. Maqsiq nawq-anr maqsar marsar ghae lar-eu tiqjeqpaq javluf laf laq? Nuinoeq lafkhoer nuima lafkhoer maqsar-eu aqgeu jeq jav nar, nawq-anr saer bidov lar-eu, nawq-eu daefzir-anr nae yawpoeq jeq bidov lar-eu laer Miqyaer bi keuvle nya de. Hae, aqdui-euq daefzir bawle zale ni, jeuqle ovle ni, muiqlar sanrlar ni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni-a gharduq-aq, arlawq Miqyaer aqcawq-anr zmq-awr nae maqsiq, tiqghaq nav nar aqma aqda-anr zmq-awr nae, tiqghaq nav nar saqlaq-anr zmq-awr, tiqghaq nav nar saqlaqma-anr zmq-awr, tiqghaq nav nar cawq-anr zmq-awr nae, arlawq aqdui-anr bimuiq bipar larluf-eu nawr Miqyaer nae uqpyaq bidawr luf ma laq? Nawr khoerdeuq maeqbawq bif gar lawr, maeqbawq yawmuiq lawr, maeqbawq yawmuiq bif gar cantae luf ma laq? Maqngeur nar, nawq-anr keuvle teurle-euq nawq nae puq haw mawr haw-eu jeq teu yawf ngaef taq bipyeuf. Arlawq, Miqyaer nawq-euq daefzir muiqdzaeq larni, artiv gordzaeq larni, Miqyaer heudeuq zmq-awr nae Miqyaer lavmuiq luf mae. De teumirnae, hae, nawr aqjeq-anr puq haw mawr haw luf le, aqjeq yapuq yamawr luf le, Miqyaer nawq-anr aqjeq nga, yarkhaq dar-eu maqngeur-a de. Nawq-anr nuima paer-eu mirnae maqngeur-a de. Nawq-anr nuima cawv-eu mirnae maqngeur-a de. Ghawqmya ghaq, arlawq, shaqzanq yamawr ngae, shaqzanq teu khawfni-euq aer ma. Aqdui-euq daefzir-anr uqpyaq dawr-eu tiqjeq pyeuf nga teu. Shaqzanq yamawr ngae, Miqyaer mae ngaq-anr maqgaq-a. Miqyaer mae ngaq-anr byaerdzae naeqlaf nga. Miqyaer ngaq-anr maqcawba naeqlaf nga. Arpaf kov-ir-eu zawr kawr-a. Arlawq, ghawqshaq shaq ghae-ir-eu ardzaeq taqkawr. Aqjeq mirnae aernar, hae, yawqghaq navluf yapuq yamawr yashaq yadaq-eu teu-aq, aqjeq nga, Miqyaer bibaw biza le-eu, maqhaw muiq-eu khoer bi haw muiq lar-eu, aryaev maqyaev-eu aryaev bi yaev le, arsiq maqsiq-eu arsiq bisiq le dzaeq-eu laer. Teumirnae nawr yawqha-euq daefzir lafkhoer tsermr hawsher. Nawq-anr keuvle teurle-euq baqdanae nawr nuima cawv-ir-euq, nuima nar-ir-euq, nuima baw-ir-euq aqjeq jav la? Iqbax sharpyaeq-awr nae Miqyaer-or, ngar noeqlaeq nga, ngar noeqbanq nga, ngar nuima pan ma, ngaq-anr maeqnaeq laf-awq. Ngaq-anr keuvle teurle-euq heu ngar aqjeq ya dzawgeuf la? Ngaq-anr aqjeq maeqmawf-eu le? Ngaq-euq daefzir aqjeq yamuiq lar-awr, ngaq-euq daefzir aqjeq yapar lar la? Ngaq-euq daefzir artiv aqjeq yagor lar la? Ngaq-anr lavcawv-eu laer maqngeur, ngaq-anr lavcav-eu laer, ngaq-anr lavmuir-eu laer maqngeur, ngaq-anr lavmuiq-eu laer, nawr ngaq-anr gaq-eu mirnae bi keuvle-eu mae. Ngaq-anr bi hageuf nya naeqlaf. Hageuf nyani nawq-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf laer aqyawf-anr tanqshar. Hae guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, haegar jawrluf-eu deuq maqaer, irkanr hawluf-eu deuq maqaer, tiqghaq nav shaqzanq yamawr-eu mirnae, Miqyaer ngaq-anr maqgaq-eu nga. Miqyaer ngaq-anr maqcawba naeqlaf nga. Miqyaer ngaq-anr byaerdzae naeqlaf-eu nga laer noeq-eu tsawrhaq jawr nar, nuima saflar lafkhoer nawr ciqcur savni cofngaer ni arzaza ngaeqnaeq-eu tersar khoer nae, ngar nawq-anr gaq ma, ngaq-euq zaq-or. Ngaq-euq zaq-or, ngar nawq-anr gaq ma. Ngar nawq-anr bimuiq bipar lar mawf-eu mirnae, bimuiq bishawr lar mawf-eu mirnae, nawq-anr bibaw biza le mawf-eu mirnae, nawq-anr bipuq bimawr-eu teu-aq, nawq-anr lavcawv-eu laer maqngeur, nawq-anr lavcav-eu, nawq-anr lavmuir-eu laer maqngeur, nawq-anr lavmuiq-eu gharduq bi keuvle-euq ma. Or, Aqda-or, hae teu-anr ngaq ha hageuf-awr nae, ngaq ha-euq daefzir-anr uqpyaq dawr-eu, nawr diqdiq-aer maeq-eu jeq-anr ngaq ha hageuf nya-awr nae, artiv gurlar, bawle zale nyani, jeuqle ovle nyani, muiqlar maerlar, muiqlar sanrlar nyani-euq nawr cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr gaq ma laer aernaeq-awr nae ghaq bi anrlar-awr, nawq-anr bi ghoe bi jan coer lawq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Teumirnae daefzir muiqlar parlar ni, arlawq, bawle zale ni gharduq ardanq bae jeq aqjeq laer-a laer, duqcir yaka naq ghae mae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, yamof yamof dzae mae. Nar smr jeq tiqjeq, Miqyaer nae uqpyaq yabi dawv-eu mae. De teumirnae maqsiq, Miqyaer nae aryamq zmq-eu khoeqgeuf lar-eu jeq, ghaq khoeqgeuf lar-eu jeq, TV maqsiq, internet maqsiq, YouTube maqsiq, Facebook law maqsiq, aqgeu jeq law hawrkhawf ni-euq de, Miqyaer nae bi dawv dzae-awr, arlawq, aryamq zmq par ghae gar zmq Miqyaer nae cawqcawq-eu aryamq bif-a. Arsaq saq-ir jeq-ir ma nymr pov-aq, bawle zale-eu daefzir pyeuflarni aqjox-aer yajanr-eu la aernar, aryamq-anr yadawq-eu mae aer sher. ต้องอดทนรอให้ถึงเวลา arlawq. De khoerjeq arhmr ka-eu-aq, 2 nan jer. Hawpaf hawnyoer-aq, bala tiqsiq nyiq siq. Caer-aq, bala smr siq oeq siq. Arsiq arbawr-aq, 3 khof-anr nae 5 khof keuvni. Nawmaf maqmov sarbir siqnya ma. Maqmov sarbir nar beu marmur-anr 3 ปี. Ka-awr nae 3 khof ghae nar yadzaq-eu maqmov arbawr arsiq nga. Arlawq de. Mirnae 3 khof 5 khof nar, tsawrhaq-euq arsiq yamawr nae-aq, 10 khof-anr nae laftav paw aertaq. Teumirnae, de khoerjeq noeqtmq aqduimaf-anr lawnmr-aq, bala tiqsiq nyiq siq, smr siq oeq siq, maqngeur nar 3 khof 5 khof taef-aer maqngeur, 10 khof-anr keuvni dawq ma. Nawq-eu daefzir teu yawmuiq arsiq yawmuiq siqle taef-a. Arsiq yawmuiq siqle luf-ur. Arsiq yawmuiq siqle luf-ur. Yaqve Miqyaer, nawq-anr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yaqve Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae nawq-euq khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yaqve Miqyaer, aqyawf-euq myavpyawr nawq jawr paw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Aqmeq. De khoerjeq aryamq-anr yadawq mae. Maqya taeq-a. Aerkhawf aryamq-anr dawq-eu aer nga laer-aq, yawqha ghae tiqjeq maqjanr ni arsiq bisiq le-eu teu aryamq taef mae laq. Khoerjeq ngar, aqlaeq khoerjeq yashawr ka-eu laer-euq zeurlaf-euq 2 khof 3 khof ma. Maqya dzaq-a siq. Maqdaef lar-a siq. Ngaq-euq daqga jeq jadov mir-a heu. Aqjeq mirnae arsiq nya ma. Pawqte khoer mirnae huqnan-anr povmawr-iq nga. Gar nya nga. Khoer narkhan paw saeq-eu laer lawr. Heulof janr taq-euq khoer-aq, 2 khof 3 khof khawvlar mae de. Aqcawq ngeur lawnmr-aq, bala tiqsiq nyiq siq nar yadzaq-eu, nyiq siq smr siq nar yadzaq-eu, ngar 3 khof khawvlar khawf maqya dzaq-eu siq. Teumirnae aryamq taef nga laq? Maqngeur, aryamq taef maqngeur. Hae aqdui aryamq dawq aer nga laer-aq, uqshoe aer-eu lof-aer duqcir yaka naq ghae, yamof yamof dzae, uqpyaq uqmyav yabi dawq Miqyaer-anr yaghoe-a nar, aryamq-anr tsaqlar ni. Teumirnae, de-aer khoerjeq sarkir kamq-eu iqnan nyiq ghaq sur sur ghaq lawq. Zawr meuq nga. Aqli, aqbur nar, nawr aqjeq garkawv lawq bu. Yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw nya lar-eu. Haeq teumirnae yawzeu maqbaw-eu uqpyaq uqmyav khoer yarmof khoer mof dzae mya lawr bu-aq. Aqmeq. Nar haeq heu mae aryamq nar laeq Yorhaq jeq garkawv lawq. Car car jeuq-eu shafdawr-eu jeq taeqdzae mya lawr le-aq, guv-eu jeq taeqdzae mya. Teumirnae haeq heu tiqpov taef-aer maqngeur-eu, aqyawf yawf aqyawf jeq yawkawr kawr-aer maqngeur nga lawr. Aerkhawf, kawr dzaeq-eu jeq laer khawf baw, mya dzaeq-eu jeq laer khawf baw nga yawr. awq yawshaq teu lawnmr-anr beugar nga lawq. De teumirnae aerkhawf ni aryamq zmq-awr nae, de teumirnae tiqghaq navnav pawsaq-anr dzaw taef khawf ni-eu, มหาวิทยาลัย dzaw deuq maqghov shaw nya nya laer ghaq baq nae tsaq mae laf. Aryamq maqkeuv lar siq lawr le-or, aryamq maqkeuv lar siq khoer, มหาวิทยาลัย dzaw keuv-eu nae khanqlanr taef khoer tiv-a. Aqmeq. Aryamq tsaqlar ngae-aq ghovshaw lar taef-a. Aerkhawf, pawsaq-anr dzaw khawf pawnuiq-eu garkawv khawf maqghov shaw nya nar teu-aq, khanqlanr lar paq-aer ghae nga. Arlawq, aryamq tsaqlar ngae aryamq-anr geurni ni-euq arsiq yasiq le nga arlawq. Yorhaq deuvma 12 deuvzaq 24 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Caer siqyoeq tiqnui mirtsaq-anr ga-anr ir-awr maqshir nar, siqyoeq khoer tiqnui taef mae. Aerkhawf, shir nar, caer siq ghawqmyani tsofle-eu taef-a. De, haeq khoerjeq ngar ngaq-euq yawshawr khoer maqka panq ghae mirnae maqdaef lar. Maqka panq ghae mirnae yawdaef-a siq. Aerkhawf ni maqshir-eu gar maqdaef lar. Teumirnae aqdui jir-euq bawle zale ni gharduq aqdui-euq daefzir yalawr naeq peuq nga, yapanq ir peuq nga, yajawf ir peuq nga, daefzir yalawr naeq peuq, daefzir ya anaeq peuq nga. Arlawq, mirtsaq-anr siqyoeq khoer gaqpanq ir-awr nae, arlawr lawr-aer-euq daefdov lar-awr nae, maerlar-awr nae, arlawq, arsiq siqle caer siq ghawqmya siq siqle-eu. Teumirnae nawq-eu daefzir tiqghaq-eu daefzir teu de, nawq-eu daefzir lawrnaeq peuq nar, 10 ghaq 100 ghaq, arlawq, nawq-eu baqdanae bawle zale-awr siqle nya-eu mae. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 5 tiq smr, ngar aqgaf cirni ni ma ma. Nawmaf cirni ni zaqdeuq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqjawr nar, nawmaf tiqjeq-iq maqjanr nya. Arlawq, teumirnae aqdui arsiq siqle ni gharduq aqjeq nga laer, aqyawf-euq lafkhoer yajawr nga, aqyawf-euq lafkhoer yadaef nga, aqyawf-euq lafkhoer yacan nga. De, nar, aryamq-anr yadawq nga. De, khoerjeq Kalizaq geuflar-eu naeq-aer tiqkhof lafkhoer taef-aer, aerma, guiqlanq dawqmaeq nya, sarkir kamq maeq nya, aerma, 10 ghaq 100 ghaq janlarni janrnya ni laer, khoerlof noeqtmq nae maqpyeuf ler nya nga lawq. De, aerlawr hawrkhawf ni aryamq nae bipyeuf lar-eu maqngeur. Nawq-eu daefzir lawrnaeq-awr nae, aryamq-anr khawf dawq, aryamq tsaqlar ngae-aq aqjeq nga, arsiq siqle-eu mae. Arlawq, de teumirnae, hae aqdui-euq daefzir heu tiqpov par ทบทวน ma. Bawle zale-eu daefzir aqjox-aer pyeuflar nya-eu la aernar, ardanq bae jeq aqjeq laer, duqcir yarkaq naf ghae-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, yamof yamof dzae-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer nae uqpyaq yabi dawr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, hae, nawq-eu daefzir muiqlar parlar mawf nar, shaqdaef shaqnar ya anr-eu mae arlawq. Teumirnae narhaq-eu dawq nyiq dawq javle arlawq. Nawr aqdir muiqlar parlar mawf-eu ma laq? Aqdir aqma muiqlar parlar, aqdir muiqlar parlar mawf-eu jeq. Muiqlar parlar mawf mya, daef khawf shir khawf shaq khawf sar khawf, aqjeq yadaq khawf muiqlar parlar ni ngar geufmawf mya. Hae ngar narhaq nya. Aqjir ngaq mawr nymr khaqboeq khoertav dawqluf nga. Lafmyav-anr dawqluf nga. Smq mawr-aq zawma laer noeqtsaev-euq armyav mawr dzerlar-eu tsaq. Ngaq mawr luf. Noeq-eu taef mirnae, noeqtsaev-eu taef mirnae, mr ngaq laq? Maqmr-a. Teumirnae nawr aqdir muiqlar parlar mawf ma laq laer narhaq-eu teu, haegar nae dov-ir nar nymq-mr nae aqjeq janrnya laq? Arlawq, kuirtof ciqdov-aer, noeq-eu taef maqngeur, geufmawf-eu taef maqngeur, aqdir geufmawf nar, marmar ni kuirtof ciq-eu. Khoerjeq yaerbof lafkhoer uiyoer lar paq ghae garkawv myaqkanq-a. Aerkhawf ni ngaq gharduq tiqkawv-aq, sanqpaq paqlawr Morseq Irjirtuv-anr nae Irsaqleqlav tsawrhaq sheuqdov-eu laer khaeq-awr khav-eu jeq 10 jeq bi keuvle ngae, tiqpov-aq khaqpaq bidov lar-awr nae, jawrbyan jir taq-awr nae, aqdir aernar khaqpaq khoer-aq Irjirtuv tsawrhaq-euq Miqyaer tiq ghaq nga. Aqyawfmaf Miqyaer teu myav myav dovlar-eu mirnae aqyawfmaf jeq maqpar geufmawf ni pyeuf-ir nga. Nar, Morseq kurlaf aer nga. Irsaqleqlav tsawrhaq bidov-ir ma, pyaeq ma. Nar Morseq le-awr nae, khaqpaq bibyov-ir naeqlaf sher. Morseq narhaq nga. Aqmyan bibyov-ir mawfnya. Nyiq shawq laer aernaeq nga. Sanqpaq paqlanr, nawr aqjeq ghae-eu khaqpaq naeq-aer tiqmir parya mawf-eu nya, narhaq paq. Byov-aq byov-ir, bibyov-ir mawf gar nae, maqsiq, ghawqmya ghaq, ghaq ghaqler mawf mae. Aerkhawf, taqtaeq siq, maqdan siq, nyiq shawq, nyiq shawq, nyiq shawq keuvle haw mae laf? Nyiq shawq maqkeuvle haw-aq. Teumirnae, nawr khaqpaq bibyov-ir mawf nar, nawr maqya ler-eu jeq, nawr nuikhanr maqshir-eu jeq, maqmuiq-eu jeq bidov-ir mawf nar, nyiq shawq laer maqngeur. Nymq-mr nae, nymq-mr nae bidov-ir-awq. Morseq-or, nymq-mr nae bibyov-ir naeqlaf-awq laer aer cae. Sanqpaq paqlawr lof-aer taqghae de, nyiq shawq, nyiq shawq. De teumirnae nawr aqgeu jeq-anr ghaqler mawf nya, aqgeu jeq bimuiq lar mawf nya. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 9 aer-eu, ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu, aqdui nuima maqcawv nar, aryamq tsaqlar ngae yayaeq taef-a. De, mr-eu khoerdeuq lawr, duqcir kanaf ghae-eu khoer, yarmof mof dzae-eu khoer, uqpyaq dawq-eu khoer, aryamq dawq-eu khoer, mrmr-aer dawq-eu, yawmuiq jeq mrmr-aer dawq-eu. De, maqsiq khoerjeq lawrbawq teubeu ircuf ngaeq-aer lanr nar, yawsaw ngaeq-aer dovlar-eu jeq. Nawq-eu daefzir-anr yawlanr shaev-anr lef-eu teu-aq, nawq-eu yawsaw bidovlar laer paqnya. Maqngeur nar yawbuf dovlar luf-a laq? Yawbuf maqngeur, yawsaw bidovlar kar-eu arlawq. กาแฟ khawf, drip arlawq ngaeq-aer lanr nar, กาแฟ-euq yawsaw ngaeq. Maqsiq nawq-eu daefzir-anr uqpyaq dawq-eu khawf ngeur, yarmof mof dzae khawf ngeur lawr paq. Yawlanr jeq dovlar, smr khar-eu arlawq, pyur khar-eu, miqdzaq yawlanr nae maqngeur nar maqghaqler nya. Nar, กะทิ teu ngaeq-aer nyaef nar, กะทิ ngaeq-aer dovle-eu arlawq. Nawq-eu daefzir aqjeq nyaef suf lar la? Khoer yaersa teu aqjox janr nae kuirlar-eu, yaqkhov naeq-a tsaqtsaq ni arlawq. Teumirnae, bur-or, le-or, nawq-eu yawcoer bidov lar laer khov le le-eu de. Nawq-eu yawcoer bidov lar laer khov le bur de. Yawcaer bibyov-ir-eu laer lawq. Yawcaer arcuiv yawmyaq nya laer, khoer yaersa, aqdui daefzir khoer yaersa-anr dur mirnae, teumirnae nawq-eu daefzir-anr keuvle teurle-eu teu-aq, nawq-anr yawmuiq yawshawr yawcoer jeq bibaw biza le-eu laer. De, smr smr khaef, smr smr tsoeq, smr smr kaw kaw-eu smr khoer yurlaf-awr nae, taev-eu garkawv-anr tafler-awr nae, arjeq deuvma 3 deuvzaq 16 siqnya ma. Tiq nyiq smr, miqdzaq nae maqpeuv-aer diqpuq nae maqkhov-euq gar dovlar taq-euq saeqma hawr-eu micaer tiq kanr-iq maqjav-eu lof-aer durni, maqshaq maqzanq-aer shaqzanq maqdaq-eu gar dovlar taq-euq sheuqghae nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. De, nawr shaqzanq yadaq luf-eu maqawq-eu jeq yadaq luf-eu teu-aq, nawq-anr bisheuqghae nyalar-eu laer, nawq-anr bizif dzaeqlar-eu laer, nawq-anr bibaw biza le-eu laer, arsiq ghawqmyani siqle-awq. Yorhaq sanqbof arlawq, Yorhaq sanqbof deuvma 15 deuvzaq 8 tiq nyiq smr, nawmaf arsiq ghawqmyani siqle-eu baqdanae, ngaq Da khanqsaer za-awr, nawmaf khawf ngaq-euq zaqlanr pyeuf-eu nga laer siqlar taef-a. Aqmeq. Aqdui arsiq siqle nar, haeq heu smr jeq dzawgeuf heugar nae, aqdui arsiq siqle-eu heu-aq te, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nga. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur aer, ngaq Da khanqsaer za-eu mae jeq. Teumirnae aqdui arsiq siqle-eu yawmuiq siqle-eu teu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nga. Nyiq, Yeqsur-euq zaqlanr nga laer siqlar-eu mae. Aqmeq. Aqdui arsiq yawmuiq siqle ngae, Yeqsur khawf arsiq siqle-eu daefzir, bawle zale-eu daefzir pyeuf-eu lof-aer aqdui-euq khawf Yeqsur-euq zaqlanr nga laer. Smr jeq tiqjeq-aq siqnya-eu, arsiq siqle-eu heu-aq Miqyaer nuima tsaq nga. Aqmeq. Ngar arsiq siqle-eu heu-aq aer sher. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-awr, ngar Yeqsur-euq zaqlanr nga laer bisiq lar-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae arsaq saqlar ngae, aqdui yawqghaq navluf gaq mawf dzaeqdzaeq-eu tiqdawq aqjeq nga aernar, Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 21-anr tiq nyiq smr, yawsanr ghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawmuiq nga. Muiq-awr sarjax zif-eu kuirlaf zafkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr hawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawq-euq yawsanr-euq laqkhaq caer-eu jeq-euq lafkhoer urlar-awq. Haleluya! Daef teumirnae aqdui yawdaef daef-eu heu bawle zale-eu arsiq siqle-eu daefzir nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar, Yeqsur-euq zaqlanr lof-aer yawdaef daef-awr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrbyan-eu jeq pyeuf-eu mae de. Teumirnae yawshawr-eu saflar-euq arsiq heudeuq aqdui siqle nyani-aq, lawrgawv gawv taq-eu kataq-euq arbawr lof-aer yapyeuf-eu mae arlawq. Daefzir bawle zale nyani aqjox-aer yajanr la aernar, tiv aqja laer duqcir yaka naf ghae-eu mae. ต้องหยั่งรากลงให้ลึก arlawq. Nyiq jeq tiqjeq, yamof yamof dzae-eu mae. ต้องกำจัดวัชพืช สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาที่ aer ma khoerjeq aryamq-anr khoeqgeuf lar-eu, ghaq khoeqgeuf lar-eu, pyur khoeqgeuf lar-eu, nuigaq khoeqgeuf lar-eu aqjeq la. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer nae uqpyaq yabi dawv-eu mae laer tiqpov par aer jeq. ก็ต้องยอมให้ฤทธิ์แขนงที่ไม่เกิดผล de. Miqyaer-or, ngar nawq-anr maqnoeq doer, ngaq-anr maqghovshaw nya nya. Aerkhawf, ngar nawq-anr jan ma, ngar nawq-anr ghoe ma, ngaq-anr aqjeq maeqmawf-eu le. Arsaq saq-eu jeq aqjeq laer, aryamq-anr yadawq-eu mae. ต้องอดทนรอให้ถึงเวลาของมัน Caer yayaeq ni caer yaeq yamq jav lof-aer durni aqdui-euq daefzir khawfni-eu maqya taeq-ar de. Cawq yurbaw-eu gar mr-eu, โทรศัพท์ jav-eu, khoerjeq janr-eu heujeq mr-eu, aqyawf-euq yamq aqyawf jav mae arlawq. Aqdui dawq nya nar, aqdui bawle zale-eu daefzir pyeuf nya mae. Tiqkawv lof turshi guiqlanq shar. Yawnuiv nuiv taeq-awr guiqlanq shar ma. Haleluya. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, hae ngaq ha mirnuiv khofnaeq-euq bawle zale-eu daefzir-anr tafler-awr nae, yawshawr saflar-eu arsiq ghoeq siq-eu garkawv, daefzir muiqlar parlarni ghofdaef lar-euq baoq-anr yaghoe-eu mae. Ngaq ha-eu daefzir muiqlar parlarni nawr mr-eu dzerdzaq jav-awr ngaq ha mr-eu dzerdzaq yajav-eu mae. Nar yawshawr saflar arsiq ghoeq siq luf tiqsiq sair tiqsiq ngaq ha hawlaf-awr dzawlaf-awr, heujawr-aq bawle zale-eu daefzir aqjox-aer yajanr la laer, bawle zale-eu daefzir garkawv-anr tafler-awr nae heujawr-anr arsaq saqlar-euq ma. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr maeqlanq kale naeqlaf. Aqsurghaq aqgeu jeq nymr lar, duqcir kanaf ghae-awr, yarmof yarmof dzae, uqpyaq yabi dawv, aryamq-anr yadawq-eu garkawv, aqgeu jeq-eu yarmof yarmof dzae la, aqgeu jeq-eu uqpyaq yadawr dzae-eu la. Aqda-or, ngaq ha-eu daefzir nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, bawle zale-eu daefzir, jeuqle ovle-eu daefzir, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, nawq-euq zaqlanr nga laer siqlar paq-aer, nawr nuikhanr shir-awr nuima tsaq-eu jeq mrbyan-eu nawq-euq zaqmiq zaqyo nawq-euq tsawrhaq pyeufnya ni khawf cawba naeqlaf. Nawr maeqlanq kale naeqlaf. Aqda-or, ngaq ha-eu daefzir bawle zale-eu daefzir pyeufmawf mya de. Haegar nawq-eu dawq yagaq-awr yanarhaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bawle zale-eu daefzir pyeufnya ni, nawq-euq guiqlanq bi keuvlaw laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.